נייט לערער צום שרייען, אי האף נור, איר קענטס מיר פארצייען. יא, גריס אייך, אי בינס אייער קעלערבור איצעסטאר. מיי גרויס באקל מיט מיינע קעלערבור-CDs. קאפן קאנסט ניט אלס. און דאס איז בלויז אנער פון צוויי באקל און אי בין שוין ברוטאל נייגעריג, וואס דא דרינען איז. האב נאטירליך מיי קאטער-מעסער דאביי און יעצט שאון מיר דא מאל איין. איר זייטס קוואזי לייוו דאביי. און אי זאג אייך, דאס וואר א גאנץ שין שווארעס באקל. דא זענען יעצט די ערשטע 250 CDs דרין און אים אנדערן, שטייט אים קעלער, זענען נאך מאל 250. זאל אויפפאסן אויף דאס צייגל, וואס דא הענגט. נאך מאל א קיסטל, ברוטאל, די האבן מיר עכט שוואר געמאכט. עס איז ווי וויינאכטן, אי זאגס אייך. אה, יעצט קומען מיר דער זאך שוין נעער. טראמעלווירבל. אוי! נאיא, מיט מערערע לייט קלינגט עס נאטירליך בעסער. אבער דא זענטס. שאטס אייך אן, דאס איז מיינע CD. קאפן קאנסט ניט אלס. מיין גאנצער שטאלץ. און אם 24.11. אים אייריש פאב אין ערדינג שפיל אי לייוו אלע 12 לידל פון דער CD. און דא קענטס עס פאר א צענער קאפן. מיר זעען אונז אים אייריש, אייער קעלערבור. סערוואוס.